Baa caro anak awak ko lai, Lek? Baa awak ka mangecek lai, kecek inyo, inyo ka balaki, cek e. Balaki. Ndak talok sakolah lai doh, cek. Balaki baa lo Uda ko? Inyo mangecek ka ambo, ndak talok sakolah doh, olen-olen jo utak pakak-pakak nyo, cek. Jadi ma jaleh masalah HP ko, den kini ko. Baraja daring ko kecek inyo, utak ka pakak jo nyo, cek, rancak balaki, cek, lai, cek. Nan kecek den balaki, a calon kau, kau rancak ko nak, a, cek. Jadi nak ninyo urang keluarga itu. Inyo mangecek ka ambo, keceknyo baraja, Mak, den baraja. Itu keceknyo bilo nyo ngecek ka Uda nyo ka balaki. Patah nyo ngecek den, nyo mandi sudah mamendo balakang utang tu mah. Inyo sibuk baitu se kini. Leleh, sibuk jo HP tanyo mah. Sibuk jo HP tu, sibuk jo HP nyo jaleh nyo baraja Uda mah. Sibuk jo HP baa lo Uda ko. Ah, namonyo kini ko, WA, WA, Facebook, Facebook ko, ah, itu dia calian ka den ko, calon den, baa cek ka den. Ka balaki tu mah. Ka balaki cek, ndak talok daring ko lai doh. Lah jaleh bara biaya kuliah. Ah, kini urus se lai, ndak talok dah dalam urus se lai. Nyalak pati awak se lai. Lah nak Uda mah urus lah, lah Uda. Nyo baa lo, ambo lah Uda suruah mah urus urang. Nak Uda jo mah. Halo, di ma Cindy? Kan ka sabana kuliah ko, ko indak ko? Lah panek lo, mak tu kanai berang di rebak ko ah. Inyo mananyo anaknyo, ndak jo ka baraja, ka baraja, kecek nyo pulang lai, lai lah. Lah panek lo, dari ko ko baribu-ribu nyo pulang. Pulang kini ko jo. Ndak ado beko-beko doh kini, ditunggu kini lah. Awas kau ndak pulang. Assalamualaikum. Salam, aku nyo nak ko ah. Dari ma? Kuliah. Kuliah, yo, sabana kuliah. Tu abak lah berang-berang tu, ah, keceknyo, lai kau ka balaki, lai ndak ka bawa nak kuliah, keceknyo doh, lai sabana ka balaki, lai doh lah doh calon tu doh. Sana sih iyo mah. Baa nyo lai gagah urangnyo. Baa ndak ka balanjuik doh kuliah tu lai doh. Gagah. Panek mah daring ka daring se. Namo se baraja tu yo daring badaring nyo. Tibo di rumah daring, caliak kamera. Atau beko baraja buka lo Google. Di ma ka isi utak dia mah. Yo sabana ka balaki. Iyo, lah ado calon. Tu lah ado calon mah, urang lai gagah, urang caliak bantuak urang lo. Gagah ni namo caliak urang ah. Lai ka lai bapitih nyo, urang zaman kini ko balaki nan bapitih nan gagah. Nyo bakarajo, tanang se lah mah. Caliak di Facebook lah pernah sobok tu. Lah. Bilo sobok ah? Den nyo ma sobok dinyo. Bilo sobok kecek lah ka tibo nyo tu. Sudah tibo beko? Ah, nyambo lah kamari aku yo. Yo lah, tadi takut mah. Gagah. Caliak urang bantu urang. Caliak dah mah beko lah. Caliak bantu urang dulu. Ko ado mah ha. Nah, nah gagah ado mah ko ah. Ah, kalau itu tu jo gagah. Ko yang pertamo ah. Iyolah, sabana tu. Ko yang pertamo. Tu yang kedua, ado lah yang kedua, syaratnyo lah yo. Ado lah, mungkin lah ciek-ciek ado. Tu piliah lu, caliak bantuak lu. Nah, ko. Iyo gagah mah. Lai bapitih nyo. Beko lai dah takicuah lo beko. Lai, ini se mintak apo-apo se nyo agiah tu mah. Ayo tu, Bu, sudah lah kamari lai lah, ko yo. Yo, lah, ditelepon lah dulu, udah gitu deh. Nah, telepon lah, suruah kamari lah, ko yo bana gagah nyo. Ya, Bang, lah di ma, Bang? Oh, lah dakek. Yalah, ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Eh, Cindy. Duduk, Bang, duduk, Bang. Cindy, ya? Iya. Ma, Ma. Ama. Aduh. Oh, ndak sekolah. Ndak sekolah, tapi sekolah Cindy. Lah pulang. Oh. Oh, lah siap-siap. Alhamdulillah. Bang, ini cek. Hah? Abang kenal karajo? Oh, pengusaha. Iya, pengusaha. Iya, pengusaha. Tapi yang kenal di Facebook. Iya, iya. Facebook, ah. Yang kayak, oh, pengusaha. Oh, ndak ba auto di lua tu. Ada, Pak, ada, Pak. Auto Raja Po. Aman auto di situ, Pak. Pajero. Lupo merek auto, ah, merek auto. Pajero. Iya, Pajero. Pajero. Iya, Pajero. Oh, nan itam tu, tu. Ah, iya, warna itam tu, basalang ni. Misalnya, aman, ini kan kecil karajo. Oh, kecil aman. Ini ndak karajo. Oh, karajo di ma kecil aman? Pengusaha kecil aman. Pengusaha. Lain, untuang dijawik itu. Kok mambayar gaji urang gitu? Pitih sudah isi tu, Bang. Pitih sudah mambayar gaji urang kini ko. Ko ratusan juta kini. Awak pengusaha baru. Pengusaha apa? Yang perlu kan pitih. 51 ikua baru abang sado. Eh, ikua baru? 51 ikua baru sado. 51 ikua. 51 ikua. Ha, 51 ikua. 15.000 se sahari ciek baru bara pitih dek sini. Kali limo, 50. Limo kali 15 bara pitih. Lataklah pitih agak 3 juta sahari, ambiak dek Cindy 2.900.000. Ko mambayia gaji urang? Dari papan kiro mah, Bang. Ah, itu mambayia gaji urang. Jadi juragan baru awak mah, Bang, ah? Bos. Oh, bos. Bos, kalau juragan tu bahaso lamo tu. Oh, iyo, iyo. Bahaso lamo tu. Jadi tu dalam tas tu pitih sado lai? Pitih kasadonyo ko. Bara barek ko. Dan aku kecek se lah ka Mak Cindy, koken se lah. Nah. Lain dikecekan, abang tu karajo mano mapan, mano. Tapi ndak salah nyabuik bana. Pengusaha kecek. Pengusaha, iyo, pengusaha. Buliah ditanyo cek bang, pian berang bang nak? Indak. Sederhana lah. Iyo ah tu. Bang, kok di HP, di foto samo nan asli kok beda tu? Itu foto dulu tu mah, waktu siap guntiang rambuik, yang tu yo babeda. Kok pakai kok ampak gagah, ha, ampak birik-birik, ha, itu nyo tu mah. Iyo, iyo. Jan peduli lo foto, yang penting hati. Tapi gagah nan asli lah daripado nan di foto. Iyo. Tanang, Yu. Gagah. Jadi cek sekarang. Cindy lunak, Bang, ndak elok lah. Ragu-ragu tadi kamari tu, Bang. Soko kok kadang-kadang anjiang rupo lah indak. Apo, Ndi? Bang, Ndi. Bandi, bandi. Di ko, Bang, ah. Ha. Ini terlalu putih. Ha. Untuak bayar kuliah. Untuak bayar kuliah bara? 20 juta. Ndak bisa diminjam, Bang? Sajak tadi abang sabuik ko pitih, manga 20 juta. 30 juta abang ji beko. Ini sabananyo. Eh, jan ragu, Cindy, beko Cindy kecek ka amak, kecek ka abak. Nan tibo tadi tu, baru iko ai. Duit sahari lai. 20 juta lai nak saketek. 30 juta lah. Kalau bisa, Bang. Ah, bisuak jam 12 di ma Cindy tunggu, lansuang tarimo pitih 30 juta sakali. Oke? Ah, mantap. Abang ndak paralu mambayia gaji urang, ah. Hah? Pai, Bang, itu? Ndak, bialah, Abang ndak minum, bialah. Mambayia gaji urang. Ndak, jan ambiak anak kue. Indak, ndak usah, ndak usah, ndak usah. Bang. Ndak usah. Beko Abang sabuik-sabuik lo, ndak babasuahan makan. Indak, jan bisuak jumpo jam 12 yo. Foto joto. Joto. Ya, Abang pai dulu, Di. Ah, jadi, Bang. Ayo, salam jo ama, jo apak. Iya. Bisa aja foto ya, Bang? Aman. Assalamualaikum, Di. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, abang lamo bana, Bang, macet, tibo. Macet. Jo apo, Bang, kamari? Motor. Eh, jodoh lo. Tapi yang ndak pernah abang nampak motor. Lai, patang kan motor beda lo. Oh, ndak tahu itu abang doh. Abang tu limo, abang. Tu abang limo. Ih, banyak ah. Banyak ya. Abang ko kecek lah abang lamak-lamak utak kan. Mano bisa iyo ti, iyo indak, indak. Tu abang limo. Soalnyo kan patang beda lo. Ya, Fortuner, Pajero, Pontukir yang terakhir. Apo, Bang? Pontukir. Pontukir. Ya, tu Soluna. Sudah Soluna, solusi ciek lai. Ini limo sudah. Ini nak kuliah lah nyusun? Masih kuliah, Bang. Masih, lah. Nah, kebetulan abang ado proyek tu gini kan. Gadang proyek tu? Di Kalimantan memang tambang. Oh, tambang. Abang kan pemindahan kota Kalimantan. Tapi abang proyek tu. Gadang, Abang. Banyak tu ya, so, ah. Lumayan. Emak sehat-sehat, Emak? Alhamdulillah, sehat. Itu tadi, Mak. Hah? Emak nanyo. Di ma? Bara paralu pitih, Emak? Indak. Apo kecek Emak? Di ma abang tu karajo? Oh, gitu. Kecek nak karajo, abang tu kontraktor lah. Berarti ndak salah ni jawab dah, nah, kecek abang tu bapitih, Mak, cek. Oh, iyo. Iyo, abang, abang ndak pandai betul-betul tu doh. Kalau ado rekening Emak, ndak? Lai. Habis puasa lah, nak. Eh, jan apo lo lai, Bang, sagan ini mah. Indak aja, mah. Cindy malah Bang, di Cindy tu mah abang kirim. Eh, jan lai, sagan ini, jan sampai ndak jadi lah. Tu, kalau tinggal setahun lai, tinggal bara kuliah sekarang? Setahun lai. So, apo lai sehat-sehat, apo? Sehat. Apo kan ndak pamerang, nak? Lain lah, kalau Cindy ni sayang nak. Ah, iyo. Sebenarnyo anak surang mual ka memberang. Ah, iyo, betul. Tapi kau kan, oh, pacar-pacaran ni, ini maso pacaran tu, pacaran ndak kurang ganteng je kan. Sementaro om lah, abang lah payah. Masih jadi bapak abang. Abang lah payah pada pakai oto siko kan, kecek ndak ganteng. Oh, iyo. Jadi lah abang lagi kan. Tapi, Nan di foto nan siko agak beda saketek. Saketek lo nyo gitu. Itu waktu itu apo, 360. Oh, kamera nan rancak tu nak, Bang, ah. Kalau kini kan 364. Tapi ndak jauh beda ya, tu. Jauh beda ya. Kalau di itu tu kan agak putiah kan? Ya. Kini agak hitam ari dek malam. Iya, ari dek malam. Kini kan ndak, yang penting wajah tu ndak penting. Yang penting kan pacaran ko komitmen. Ah, tu banyak pitih. Saku-saku nak, Bang. Ah, iya, iya. Kok nak ado saku-saku tu, baa caro iduik isuak nah. Ado pacaran-pacaran yang lain gitu. Wih, indak pacari ciek lah nyo. Mangubah pasti ado ndak gitu, pengusaha iko lah, pengusaha baru mungkin ado lah. Weh, cayo ni doh ni, cayo jo abang setia sen jo abangnyo, abang sendiri. Usahonyo, jawinyo banyak, baruaknyo banyak, jan picayo tu gombal tu. Ado tu. Jan sedih abang lai. Pacarnyo ni abang saorang nyo. Ado nan lain tu ndak ditarimo. Kalau gitu, ini kan lah. Eh, jan lai, Bang. Jan lai. Ko ado apo tabungan? Tingga ambiak 3,M, 3M. Ijan lai, Bang. Ijan lai. Pin nan rancak lah, pin. Ah, bara pin eh? Pin 08###69. Eh, jadi. Dia dak ako, Bang. Dak ado ambiak, selalu tigo ado, abak tu ciek lai. Mako tu abang kan ado lo kawan. Eh, tapi jan lai sangkan ini mah. Anan panuah ko lah, anan panuah. Alah, mah iko lah banyak mah. Dak tu kurang panuah tu. Bisa saminggu lah abih diagiah ka abang liak. Dak tu kurang panuah ko panuah, tu patang ko agak kurang, ko panuah ko full ko. Full. Ko full ya, ko agak kurang. Ko banyak besak mah. Di. Tu panuah mah. Tu 6,7, 6,7 dalam tu. 6,7 kalau ko tigo tinggal. Tabaliak tu ciek anak bang. 6,7 mah ciek tu basorum tu bisa. Ciek se lah, tapi untuk rumah tangga awak beko ndak lah ado. Ah, iya. Itu serah kalau dia ndak apa, dia ndak berang. Ndak, sejak iko ko ndak ka berang ya, Pak. Ndak. Oh, iko ni kagak sumbiak. Ah, harus pacar yang ganteng, yang mudo ni ndak itu, ndak. Ndak, yang penting. Oh, lah tu ni, ado rapek lo, ado rapek pertemuan di hotel jo kontraktor. Oh, ka pai, Bang, lai? Jo kontraktor dari Kalimantan. Ai, jadi. Ah, tu. Dah, lelok, Bang. Ya, ya. Itu ado tigo, 6M. 6M. Pakailah ya. Jadi, jadi. Ya. Makasih, Bang. Ya, assalamualaikum. Cocok lagi, Bang. Waalaikumsalam. Yang keamanan. Langang urang mana ado pitih. Jan carito langang-langang lah. Ado pitih doh. Jadi ndak abak paja tadi ko apak ko. Ko yo abak paja tadi, apak ko rasonyo nyo pernah mamalak ambo waktu di angkot. Kok iyo inyo anaknyo mati. Anaknyo mulai cinta ka ambo. Pitih lah ambo agiah, kesempatan baleh dendam mati, anak ambo ambiak, salasai. Sia tadi tu, Ni? Itu yang kenal di Facebook tu, Pak. Kenal di Facebook tu? Iyolah, ka bakato Yas. Banyak pitihnyo. Ndak pitih tu, Ndi lah gaek mah. Dia agak takicuah lo. Takicuah baa? Caliak dek Apa di foto, nampak gagah dek Apa, Apa. Ndeh, mandeh, Ndi. Ndak bacimato si Ndi mode iko ko doh, ndeh lah kacau ko mah, Ndi. Tapi banyak pitih, Apa. Iyo pitih, ndeh ka bara lah pitih. Bantu se lah gaek, lah gaek lah pado Apa. Inyo kontraktor tapi. Kontraktor ah, inyo supir angkot, ndak pangusaha batu bara itu doh. Ha, supir angkot baa lo dek Apa. Iyo, tahu lah, Apa nyo den. Inyo sampai pitih lanjo ka Indi, ha. Iyo, ah, salah Apa ndak, salah caliak, nan antah mirip ge jinyo. Indak mirip lah, buto lah, kalau gaek lah, kalau ni. Ini samo urang giko, nyo samo persis siko, cuma warna kulik se nan beda. Ah, aneh, aneh. Ndak ado kali napo, kalau kaitu, Cindi lah jaleh ndak bacimato, Cindi. Ndak talok lah kacau ni. Baberang-berang baa lo, ndak ado lo jaleh anak surang nyo diberang-berangan juo. Eh, ya Allah. Indak berang den doh. Den mananyo, lai bacimato nak, tadang gaek, paja tu gaek lo pado den lai ya. Gaek ba, tapi udah. Jaleh tu dah tahu, supir angkot dah tu. Ma, tapi anak ko nan ndak cimato, baa lah pitih ka pitih se, bana. Tapi udah bacaliak, tapi udah bacaliak dia. Kini lah salah, kini mode iko se lai, urusi lah anak ko lai, ndak talok dah lai. Buek sakoti awak lai. Ha, tabaik lah. Iyo dek Amah, di HP nyo gagah bana. Ko nan nampak dek Amah gagah. Tu nan tibo ko beda. Beda, tapi beda. Beda baa lo. Agak gaek nan asli ko ni. Ko gagah dek Mama nampak mancaliak dek Mama. Tu baa tu lai. Tapi pitih banyak. Pitih nan ka dicari gagah mode tu lah, bon tanah, bon tu mah itu lo nan katuju. Alah tinggalan tu, bialah pitih eh. Nyo pitih sorang salah inyo. Ado kaduo-duo mah, ndak ado mapiliah salah satu eh. Ndak ado nan katuju sorang ado lah, gaek. Pitih, Mama. Gaek lo daripado abak, abak ko lai. Kini ndak itu dipikian doh. Kini fokus lah baraja online, baraja sekolah, sekolah kini ko lai. Jan pacar jo nan laki nan ka dipikian lai. Model tu lah, Bang. Iya, lah. Capek lah, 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 paniang lah, paniang lah. Lah, mandi lah, lah, ka dapua tu lah, lah, paniang model ko. Mandi, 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 sikit kapalo, lah, lah, mandi, mandi, mandi lah.